Хъӕуты цард сног кӕнын, уыимӕ цӕрджыты удӕнцойӕн ахсджиаг социалон объекттӕм базилын. Федералон программӕ «Устойчивое развитие сельских территорий» фӕлгӕты ныр цалдӕр мӕйы дӕргъы Дур-Дуры бындуронӕй цалцӕг кодтой хъӕуы амбулатори ӕмӕ культурӕйы хӕдзар. Ныридӕгӕн уал иу объекты куыстытӕ зӕрдӕхсаинаг нал сты, дыккаг объект дӕр тагъд рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Дур-Дуры цӕрджытӕ рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый сыл ӕрцыд. Ам федералон программӕ «Устойчивое развитие сельских территорий» фӕлгӕты бындуронӕй сцалцӕг кодтой хъӕуы амбулатори. Ацы бӕстыхай 40 азы размӕ сарӕзтой, уӕдӕй абонмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Арӕзтад заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ацы аз майы, ныридӕгӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Хъӕуы ма дзы баласын ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕ. Ног цалцӕггонд бӕстыхай йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кодтаид июлы, фӕлӕ дзы бирӕ кусинӕгтӕ кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ афӕстиат сты. Ныр Дур-Дуры хъӕуы амбулаторийы ӕххӕст у алцӕмӕй дӕр, суанг ма сӕм ныр хъарм дон дӕр кӕлдзӕн. Сывӕрдтам сын, цӕмӕй хъарм дон дӕр сӕм фӕзына, бойлер. Сейчас ӕртӕккӕ сӕм уыдзӕнис сӕрдӕй зымӕгӕй тӕвд дон дӕр. Ну, зымӕгон та котельный аивтам, цыдӕриддӕр ӕмбӕлди, уый. Ӕмӕ ну, хъармдзинад дӕр сӕм уыдзӕн. Медицинон кусджытӕн кӕд ныртӕккӕ сӕ куыст цалцӕггӕнӕн мадзӕлтты рӕстӕгмӕ фӕкъуылымпы, уӕддӕр сӕ ныфс ис, ног уавӕрты кусгӕйӕ цӕрджытӕ ӕрмӕст салам раттынмӕ дӕр ӕхсызгонӕй кӕй бакӕсдзысты сӕ къӕсӕрӕй. Уӕдӕ ӕххуыс кӕй хъӕуа, уыдон дӕр ӕй ам ныр цӕстуарзонӕй исдзысты. Нур ба нӕмӕ ӕрцудӕй ремонтгонд сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Косгутӕ нӕмӕ хуарз хъӕбӕр тагъд бакустонцӕ, хуарз хъӕбӕр берӕ хъӕбӕр син арфӕ кӕнӕн. Каргун адӕм нӕмӕ берӕ ес, ма не нхусдзийнадӕ ка е фӕххуӕздӕр уодзӕй, хуӕздӕр уавӕрти ма сӕ принимать кӕнджан. Дзарасты Зӕлинӕ Дур-Дуры цӕрӕг у, фӕлӕ ныр цӕры горӕты. Нӕ рох кӕны йӕ уарзон хъӕу, ам ын алы къудзи адджын. Уӕдӕ ныр йӕ хъӕуӕн федералон программӕйы фӕрцы хицауады цӕст цы хорздзинад бауарзта, ууыл дӕр тынг зӕрдиагӕй цин кӕны. Уазӕгуаты куы рцӕуы ӕмӕ йӕ дохтырты ӕххуыс куы бахъӕуы, уӕд ӕм уыдон цӕстуарзонӕй фӕкӕсынц. Уӕдӕ ацы ногарӕзт амбулаторимӕ ӕрмӕст уазӕгуаты ӕрбацӕуын дӕр удыбӕстӕ у. Ныр горӕты вӕййӕм, фӕлӕ ардӕм ӕрцӕугӕйӕ мӕнӕ тынг ӕхсызгон у, мӕнӕ ацы амбулатори кӕй цалцӕг кодтой, уый дӕр ӕрбацӕугӕ уӕд тынг ӕххуыс кӕнынц адӕмӕн. Горӕтӕй ӕруайгӕйӕ мах дӕр дзы бауайӕм, нӕ цы хъӕуы, уый ахӕм ӕххуыс нын акӕнынц, уӕдӕ. Ацы федералон программӕйы фӕлгӕты цалцӕг кӕнынц культурӕйы артдзӕст дӕр. Ацы бӕстыхай адӕмӕн циндзинад хӕссы ныр 40 азӕй фылдӕр. Фӕстаг хатт дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты 10-12 азы размӕ. Рӕстӕгыл тых кӕнын райдыдта. Ам дӕр та арӕзтадон организаци «Стройальянс» адӕмы удӕнцойӕн цӕсгомджынӕй баххӕст кодта хъӕугӕ куыстытӕ. Баззад ма дзы актон зал 200 адӕймагӕн. Культурӕйы галуаны ма нӕ хъӕуы актовый зал барӕвдз кӕнын. Ныртӕккӕ кӕнӕм цагъд, тӕккӕ кӕндзыстӕм цагъдгӕ, иу фӕстӕ сценӕ. Мӕнӕ Дом культурӕйы сӕргълӕууӕг чи у, уыимӕ иумӕ ӕвзарӕм, цы материалтӕ уыдзысты, цӕй хуызӕнӕй йӕ фӕнды, уый тыххӕй мӕ кусгӕ уымӕн уыдзӕн иу. Муриты Зауыр дыгурон театры актер, хӕрзӕрӕджы сси ацы культурӕйы хӕдзары разамонӕг. Алы бон дӕр вӕййы ам. Аивӕй йӕ цӕст ӕрхӕссы ног цагъд къултыл, цӕхӕркалгӕ пъолтыл. Ног агъуыстытӕм кӕсгӕйӕ йӕм сӕвзӕрд бирӕ фӕндтӕ. Дарддӕр бафӕндуй бафтаун театральный кружок, цӕмӕй зононцӕ, удта фулдӕр рацӕуӕг адӕм уа культури. Удта мӕ фӕндуй хестӕрти къорд ӕрӕмбурд кӕнун, героический зартӕ ка заруй, уӕхӕн. Еуӕхӕн дӕр мӕ фӕндуй, удта мӕ фӕндуй доулитӕбӕл, цӕмӕй нӕ сувӕллӕнтти ахур кӕнонцӕ. Мах Хуцауӕн табу, архайдзӕн сӕбӕл хъӕбӕр, мӕнӕ нӕ коллективи хӕццӕ. Дур-Дуры хъӕуы цӕрджытӕ аивадмӕ ӕмхиц кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ зӕрдӕ дарынц, культурӕйы хӕдзар куы сцӕттӕ уа, уӕд фӕсивӕды гӕнӕнтӕ кӕй фӕпарахатдӕр уыдзысты. Уӕдӕ спортӕй архайынӕн дӕр дзы гӕнӕнтӕ кӕй фӕзындзӕн, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ пайдаимӕ кӕй ӕрвитдзысты сӕ уӕгъд рӕстӕг. Культури хӕдзары дӕр скодтонцӕ, уым дӕр ма нӕ зӕрдӕдарӕн хебӕл ма кӕд ести секцитӕ фӕззиндӕн, мӕнӕ нури сувӕллӕнттӕ куд бадунцӕ телефонтӕбӕл, кӕд уин дӕр рандӕ кӕнонцӕ ма ести секцитӕ куд фӕззина, е кафгути къуар, заргутӕ, ести теннис, бадминтон, уӕхӕн дести куд фӕззина. Хуцау ес фарн саккаг кӕнӕд. Федералон программӕты руаджы арӕзт цӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ хъӕуты царды сног кӕнынӕн. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ куысты фӕрцы амондджын адӕмы бӕрц фӕфылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.